Kurang tuh angin deh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Dimma korè soro rokon yâ? Oh, bhurung cowangin deh. Apa mon orèng kana' kadhung dâpa' dâ' enna' bânnè torot dâ. Jhâ' rèng la kadhungan niyat. Aduh, aduh, aduh. Sapi, bawa sapi ya. Ini ya, ini. Èkonè dâ' remma, na'? Di anu, coba di Dede. Èporop, deh. Mulai sama. Di Mas Dede coba, na', deh. Bâ' sè berka' bâlumpa' rowa. Bâ' sabâ' dimma? kèra, ya. Ada kadang kok kata ada, ya. Ada kadang. Iyâ, aka ini aka dua. Dua, ini dua. 10 entar lagi, Dan. Orang nak kena badu, Dan. Ya, coba ya bagi kasih turun, Dan. Turun, Dan, ya. Abit ghâllu tèmor, yo, Col, kèna. Dâ' remma ma' lambat bergerak. Lambat. Iyâ, mènta nomer, orèng sepupu. Apa mènta nomer, ah? Halo. Apa? Sambi gudhek, Ci. Assalamualaikum, Bah. Èngghi, anu, mangghi, Bah. Èngghi. Èngghi. Èngghi, èngghi, ta' napa, Bah? Kala bâdâ, Bah. Èngghi, èyantos ka kabhâr, Bah. Jemute la ngerap, Bah. La bâdâ, Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Ada kabar berarti. Ada. Ghândhâng panèka, yâ? Oh, udah ngalari ya. Cator fit Kanjeng Mami. Ji. Ateng, Ji. Rio. Iyâ. Maghrib, iyâ. Din siapa? Lebih sebulan kita ekstrem. Lebih sebulan kita ekstrem. Oh, bukan, bukan, kemarin itu stainless itu. Ini dia. Ini.